Мин көтүсе. Елөдерден китеп, малды куайны кышлакка. Кара һавык, ямгыр уйдарымда усак кына ине улсакта. Усак кына ине улсакта. Душманыңа телемәслек теләк, әгәр көтәң харык көтүен. Һин көтмәлә юлдар кыскаруын, һин көтмәлә вакыт үтүен. Һин ашыкһаң, тирлек әкренәя, вакыт әкренәя, ул туктай. Ана вакыт өйөр артындагы сатан харык булып алтыклай. Бына бер үр кала, бер борылыш. Һәм без етәсәк без кышлакка. Харыктар да һизде кем удардан саба башланлар шул якка. Эттәр куа төште, ашыкһындар. Мин уларды юрый тыйманым. Шул сак нисек төтен күрмәгәнмен. Төтен есен нисек туйманым. Харай яна. Минең харыктарым тура тартып саба капкага, ә бригадир капкаларды япмай янгын, янгын тип санкага. Ә харыктар асык капкага якынлаша саба талымһыз, эттәр ярһып куа, мин кыскырам, капкаларды яба халыгыз, капкаларды яба халыгыз. Тик капканы инде ябы булмай. Капкаларга инде ут капкан, кимдер каршы төште харыктарга теге яктан, ә мин был яктан. Ярһып акырамын, әйтерһең дә үдемә ут капкан тиерһең, нисек кенә булһын туктатырга харык өйрен, мин өлгөрдем. Тик бер генә харык һикереп сыкты харай есенә. Сәбәләнәм өйөр туктатам тип, сәбәләнәм түзмә есегә. Өйөр бер тайшайганда итте. Мин уйланым, булар тукталды. Туктау кайда? Теге бер харыктан айырылманы, эскә укталды. Өйөр мине янган утка әтә. Каршылашыр көс юк буларга. Катылырлык бер генә юл калды, ул да булһа куларга. Бына мин бысракта аунап ятам. Әйтерһең бер үлән кыягы. Мине тапап, мине идеп үтә меңәрләгән харык туягы. Янып торган харай, гүя көтеп торган көтүемдең инеп бетүен кинәт кенә төште. Бүһерелеп, ут астында калды көтүем. Мин уларга берсе көйеп бактым. Көлеп бактым йәлләп тә. Эх, исәвән, мескен харык баштар. Йәндәрегез булһын җәннәттә. Әле тормыш тап теге көз кебек. Тәндәр түгел, йәндәр күшегә. Был булганыш замандарды үтәү җиңел тиһең менә кешегә. Утлы харай безне эҙәрлекләй. Уяу гына булһак ярайда. Аңра харык булһа кодакламай каласак без утлы харайда. Хурыктарның сабый балалары ла русса белә, русса һөйләшә тиеп аптыраган бездә берәү. Эй, Мәхмүтиян кусты, мең яшә. Бер һин генә булһаң икән дә бит, урыс һүзләренә табынган. Һинең һымак фикер йөрөтүсе йөзәр меңләп башкорт табылган. Әгәр дә һин тик 30 ел әвәл урыс һөйләшенән көнләшһәң, башкорттың бит хәзер кап яртыһы тик урысса гына һөйләшә. Кутыптардан кайтып төшә йигән. Бүләр тураһында һүз дә юк. Картатайҙың һүҙен аңламайҙар. Ундай һүҙҙәр тиҙәр бездә юк. Мин уларға берсә көйөп бағам. Илап бағам йәлләп тә. Янып барған харайҙарҙан сығып, ҡасып барған ҡомаҡ кеүектәр. Хәҙер күпме башҡорт сабыйының мам, пап тиеп теле асыла. Ул бит шул уҡ утлы һарайҙарға инеп барыуыбыҙ асылда. Сығып булмаҫ утлы һарайҙарҙан инеп бара бит һуң халҡыбыҙ. Һөрәнләйем, тағы 4 тарафҡа Капкаларды яба халыгыз, капкаларды яба халыгыз. Хакла Тәңрем утлы һарайдардан, янгындардан хакла, эй Аллам. Халкым менән кайса горурланам, халкым өсөн кайсак оялам. Гомер буе мин
көтөүсе булдым. Миңа ярай, укуу теймәне. Әһез кайсак, юкты һөйләйһегез, бер дөяле итеп төймәне. Хуш, бәхил бул. Шигырь итеп язын бұл һүҙҙәрҙе булһа яҙырлыҡ. Мин бушандым. Хәҙер инде ҡәберҙә лә тыныс күңел менән ятырлыҡ. Ошоларҙы һиңә һөйләрмен. Уйларлыҡ инеме ул саҡта мин көтөүсе. Йәйләүҙәрҙән малды ҡыуа инем ҡышлыҡҡа.